Iang oh kaselehlie lapalap oko koarusie nan wehin Pohnpei oh maslikin wehin Pohnpei. I pahn patohwan weliandi staff oh management en V6AH oh wia tungoal sakaradahn mesik pwehki lapalahn sapwellimatail broadcast en mwurin sawas en rahnwet, me alahda kohlahng radio kan oh pil live nan YouTube. Met sang ni liakakdahn sapwellimatail mesihn en kadarngehl. Ansou wet patohwan tik pil wiawihongehr sapwellimatail mesihn pwukat, oh kitail pahn ketin sapahlier nan sapwellimatail program koasoandi kan. Kuloak en station ansou kiset maing ko minit 9, sipilalahr kuloak 2. Kitail pahn ketin sapahli nan sapwellimatail program en kamweit pwehn kupwuramwail kan nan program en kamweit en koul en kaping sarawi en Pohnpei kan. He was crucified with his scars and shame. They put him in the grave thinking he was dead. But it's the Father's will to put his son in pain. For the sins of the world weighed upon his shoulder. There's none like him, no love like you. No other way beside you. Even though they lay him in the grave, on the third day rose in victory. He was crucified, criticized and shamed. They put him in the grave thinking he was dead. But it's the Father's will to put his son in pain. For the sins of the world weighed upon his shoulder. There's none like him, no love like you. No other way beside you. Even though they lay him in the grave, on the third day rose in victory. He is gone. The stone is rolled back, gone. The tomb is empty, gone. It's a miracle, he's gone. He is gone. The stone is rolled back, gone. The tomb is empty, gone. It's seri nan ei mour. I en kak mourki mour me pwung. Omwi marain, omwi marain. Wasa koapworopwor mour mie. Omwi marain, omwi marain. Me kin senserehiong nan wasa koaros. Maing ai ko Sounkomour, I anahne omwi marain en senseri nan ei mour. Pwe I en kak mourki mour me pwung. Maing ai ko ni Sounkomour, I anahne omwi marain en senseri nan ei mour. Pwe I en kak mourki mour me pwung. Let's go. vessel. Thou art the potter, I am the clay. Use me, Lord, I pray. Was lost, but now I'm found. I was blind, but now I can see. I am weak, but now I am strong. Oh Lord, I'm just a vessel. Thou art the potter, I am the clay. Use me, Lord, I pray. Lord, I give you my heart and my soul, my mind and my strength, all of me. 'Cause you are my God, my everything. Oh Lord, you are my King. Lord, I give you my heart and my soul, my mind and my strength, all of me. Maing ko, kumwail ketin kompoakepahi sang Radio Pohnpei, Radio V6H, kuloak en station en Sokset, minit 23 mwohn kuloak 3. keper mweidohng ie, ien kehlkehlipla. Oh, kohkohwei pohn sampah wet. Komw kolihedi, oh kolihedi. Sises ei Kaun, komw ieiang ie rahn koaros. Pwe ngehi me luwet, a komwi ei kehl, oh kaweid ehu pohn ahlo. Soahng tohto mi mwo, I pwoson I pahn kalwehdi ie. Sampah wet meno, diren peren mwahu, oh sohrohr, oh rotorot, kahpwal mehla, oh pil nsensuwed, oh sohsohn nin rahn koaros. Sampah wet meno, diren peren mwahu, oh sohsohn, oh rotorot, kahpwal mehla, oh pil nsensuwed, oh sohsohn nin rahn koaros. Komw kolihedi, oh kolihedi. Sises ei Kaun, komw ieiang ie rahn koaros. Pwe ngehi me luwet, a komwi ei kehl, oh kaweid ehu pohn ahlo. Soahng tohto mi mwo, I pwoson I pahn kalwehdi ie. Sises ei Kaun, komw ieiang ie rahn koaros. Pwe ngehi me luwet, a komwi ei kehl, oh kaweid walk in the valley low, the mountain Zion, lift your name on high. You wipe them tears from my eyes. Every time I fall, you pick me up. Maing ko, kumwail ketin komwkomwei sang Radio Pohnpei, Radio V6AH, kuloak en sapwellimatail station en soukiset. Minit 6 sipwelel aur kuloak 3, audepen pakair kan me konehng en sansalong kupwur akan. Kalangadahn patehn sahpw. Sang ni koasoandi kan en mwoalen kopwung Leilon en kandeke kapatapat akan en Micronesia de FSM Supreme Court, me wiaudahr ni Tisempe 24, 2013, Sulai 1, 2015, Mei 1 en pahr 2018, oh pil koasoandi teikan me wiawihda mwurin rahn me sansal powe kan, iei me aladahr kalangadahn patehn sahpw ong pelien sahpw me pahn sansal pah. Pelien sahpw nempe 023-5170 me patohdo lenier nan wehin Nett de ko Pohnpei, me wen laud patopatohn square meter 1620, a pil sansal nan koasoandi en sewese me wiaudahr ni Oktohpe 29, 2001, oh koasoandi wet kileldier ni Sulai 24, 2013, oh patoh nan mapen sahpw nempe 023-5106, me kileldier nan ohpis en sahpw en Pohnpei, iangahki ihmw oh soahng kan koaros me patoh nan pelien sahpw wet. Sohte wenpet me koasoandiong ni patehn sahpw wet, pet koaros me pahn kapidolong pahn patoh nan envelope, oh Epreil 11, 2019, land auction me pahn patoh pohn envelope kan, oh wesiklahng rehn Randy Abraham, me pahn patopato nan wenihmwen mwoalen kopwung en FSM Palikir Pohnpei Niepeng, Epreil 11, 2019, sang kuloak 2 mwurin souwas lel kuloak 4 mwurin souwas. Pet kan koaros pahn kasalehda uhdahn me pet, wasahn kousoan, telephone de fax number, email address de soangen ahl teikan me kak doadoahk ong contact information ong aramas me kapidolong peto. Pet koaros me kapidolong pahn kasalehda ni sansal tala depe iangahki de kapatahieng percent 5 en 1 cent me e petki. Wen mwohni pwukat pahn patoh ni cashier's check oh pet ehu de pet akan me sohte iangahki percent 5 wet pahn kasohrala de sohte alahlda. Me kalahngan pet wet pahn alehdi pakair ni nting oh pahn anahne pwaindohng FSM Development Bank luhwen peto, sohte pwonda sang rahn 10 mwurin rahn me pakair wet alahldi. Ma me kalahngan pet wet sohte pahn pwaindi luhwen peto nin duwen me koasoandi, a pahn luhsang percent 5 me pweipweidier ong FSM Development Bank. Ni ansou me pahn kadirekdahr me me kalahngan pet wet konehng alehdi pet wet oh pwaindier ni unsek percent 5 me pweipweidier sang irail akan me sohte iang pweida nan pet wet pahn kapwurpwurwong kumwail mwurin rahn riau. Me kalahngan pet wet pahn alehdi ah tungoal de sapwellime kisin likou en sahpw sang ni koasoandi en mwoalen kopwung ong kasapwasapwalahn pelien sahpw wet iangahki ihmw oh soahng teikan me patoh nan pelien sahpw wet. Me kalahngan pet wet pahn ahneki pwungen kasapwasapw nan FSM oh pahn kak patohwanda de ketikihda mehn kadehde kan. Ma me kalahngan pet wet sohte pwainla luhwen ah patoh nan irair en ansou me koasoandi, e pahn luhsang percent 5 me pwaindier ong FSM Development Bank, oh pakair en kalahngan pet wet pahn uhd kolahng me keriau. Koasoandi kan me wiawi ong pet keieu pahn pil doadoahk ong me keriau nan pet wet. Pelien sahpw wet patohdahr ong pet nin duwen mwohmw me patoh loale ansou wet ni sohte kasikpen kamwahula. Ma mie iren keinemwe de kalelapak ong ire kan me sansal powe, a komw kupwur kalahngan oh kalelehki Nora E. Sigrah, Sounsawas en Kosonned ong FSM Development Bank, P.O. Box M, Kolonia, Pohnpei FM 96941. Telephone number 320-2840. Email noras@fsmdb.fm, ne www.fsmdb.fm. Kalahngan. Notice of land sale by auction. Pursuant to the orders of the FSM Supreme Court entered on December 24, 2013, and July 1st, 2015, and appellate opinions, judgments, orders, and mandates entered on May 1st, 2018, and May 28, 2018, and on subsequent dates, public notice is hereby given the parcel described below will be sold by auction to the highest bidder under the following terms. Parcel number 023-8-70, land known as Delonier, situated in Net Municipality, Pohnpei State, with an approximate area of 4,620 square meters, as shown on the determination of heirship made on October 29, 2001, the deed registered on July 24, 2013, and as described on Cadastral Plat Number 023-8-06, filed in the Pohnpei State Land Registry, together with any buildings, fixtures, and other improvements thereon. There is no minimum bid amount. Bids shall be submitted in a sealed envelope marked April 11, 2019 land auction by personnel delivery to Randy Abraham at the front entrance area of the FSM Supreme Court Courthouse in Palikir, Pohnpei on Thursday, April 11, 2019, between 2 p.m. and 4 p.m. The deadline for submitting bids will be at 4 p.m. on Thursday, April 11, 2019. All bid submissions must state the full name, mailing address, phone or fax numbers, email address, or other valid contact information for the bidder. All bid submissions must clearly state the bid amount and must include a deposit of 5% of the total bid amount by cashier's check. If the bid submission does not include the 5% deposit, the bid is immediately disqualified. The winning bidder shall be notified in writing, and payment of the remaining balance of the bid must be paid to the FSM Development Bank no later than 10 calendar days after notice of award is given. If the winning bidder fails to pay the remaining balance of the bid within the required time, the deposit shall be forfeited to the FSM Development Bank. Upon qualification and full payment of the winning bid, the non-winning bidder shall have their 5% deposit returned to them within two business days. The winning bidder shall be conveyed title through a duly issued court order transferring title to parcel, including all buildings, fixtures, and other improvements on the parcel. The winning bidder must be eligible to hold title to land in the Federated States of Micronesia and must provide proof of such eligibility. If the winning bidder who has been provided notice of award by the bank fails to remit payment within the required time, his or her deposit is forfeited to the FSM Development Bank, and the notice of award will be granted to the next highest bidder, and the same conditions will apply. The parcel and any improvements thereon are offered for sale as is with no guarantees or warranties as to their condition whatsoever. Questions concerning this auction may be directed to Nora E. Sigrah, Legal Counsel, email noras@fsmdb.fm. FSM Development Bank, P.O. Box M, Pohnpei, FM 96941, phone number 691-320-2840, website at www.fsmdb.fm. Thank you. Examination announcement, opening date March 15, 2019, closing on April 22nd, 2019. It is the policy of the Pohnpei Supreme Court that employment consideration be based on qualifications regardless of sex, race, age, religion, political affiliation, ancestry, family, place of origin, or sexual orientation. Position, law clerk. Salary, $30,000 to $36,239 per annum. Higher steps may be authorized where it is appropriate to the qualification of the appointee. Location at the Pohnpei Supreme Court, Kolonia, Pohnpei, FM 96941. Duties: advise and assist the Chief Justice and Justices in researching and determining applicable law in each case before the court, review all civil, criminal, traffic, juvenile, and other miscellaneous cases pending proceedings, assist through research justices with the issue of laws in advance of hearing, trial, or appeal, take notes during court proceedings and research point of law in preparation of the court's final judgment, assist in reporting the court's decision in the Pohnpei Supreme Court reports, and perform other duties as assigned. Qualification requirements: graduation from a law school plus FSM bar or a US bar or trial counselor and admission to FSM bar plus 1 year of experience in legal or other related work. Interested person or persons must submit a cover letter, resume, and writing sample no longer than five pages. You may send to email address adminpsc@mail.fm or submit to Pohnpei Supreme Court, Peilapalap Street, Kolonia, Pohnpei, FM 96941. Pakair ong wehi pokon ahpw mehlel irail soumwahu kan en wehin Pohnpei oh ohpis kan me kin sewese Pohnpei Farmers Association mehn kair wet kaunopadahr pwehn kasakin kumwail me Niare, Epreil 9, 2019, oh Niesil, Epreil 10, 2019, wiepen pilahn en doadoahk en Pohnpei Farmers Association Strategic Action Plan koasoandier en wiawi de tepda wiawi kuloak 8:30 nimenseng, wasa iei Governor's Conference Room, Peilapalap, Kolonia. Luhk wiawihong soumwahu oh ohpis kan, NGOs kan, mwail en kalahngan oh patohdohng doadoahk kesempwal wet. Sapwellimamwail ketido patohdo me pahn kapwaiada wiepen doadoahk kesempwal wet. Ma mie iren keinemwe, kumwail kak eker telephone nempe 320-3259. Kalahngan en kupwur koaros sang PFA oh R&D Agriculture. Kalahngan. The National Election Director hereby orders a revote for the FSM Congress Kosrae 4-year at-large seat at the Pohnpei Special Polling Place to occur on April 18, 2019, at the FSM National Election Office in Palikir from 7 a.m. to 5 p.m. The revote will only be for those Kosrae voters who timely applied to vote absentee at the Pohnpei Special Polling Place prior to the March 5th, 2019 election, and those with valid voter IDs obtained prior to March 5th, 2019. Kosrae voters who voted in the election of March 5th, 2019 outside Pohnpei will not be permitted to cast ballots in the revote. For any questions, please contact the National Election Office at 320-7805. Thank you. Signed, Tony Otto, Director of FSM National Election Office. Thank you. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, met audepen pakair kan konehng en sansalong kupwur akan, peipeiwong kupwur akan sang Ellingen Pohnpei V6AH Radio. Kuloak en ansou met ei station ansou kiset minit 19 sipalalahr kuloak 3, kitail pahn ketin sapahlier nan sapwellimatail prokram en kamwei, en Kauno Kaping Sarawi en Pohnpei kan. mwo.